Umsimelelo Mgolozelwa noligosa lezolimo kummandla waseVetlisi kwiphondo i-Eastern Cape uncedise amafama alulutsha ukuba afumane isiqinisekiso sokuvelisa ukutya ngendlela esemgangathweni nekhuselekileyo yezolimo, i-GAP certificate ngolwasemzini. Eli gosa liqale lancedisa eli shishini kwisicelo sokubiyela umhlaba, ukufumana iteletele, izakhiwo zokugcina amayeza nezindlu zangasese, kwanokuncedisa kwisicelo sokufumana ilungelo elisemthethweni lokusebenzisa amanzi kushishino lwezolimo. Masimcaphule yena nomfama uMakabongwe Mgwigwi. Iminqweno yethu ngenye yeeprojekthi zam endisebenza nazo, iprojekthi yolutsha. Balulutsha oluzimisele kakhulu kwicandelo lezolimo. Silisebe sithe sabancedisa ngecingo for ukufensa amasimi wabo khona ukuze bakwazi ukuvelisa ukutya kukuko ukutya kwabo kungatyiwa yimfuyo edla emadlelweni. Barejistarishe for i-water rights khona ukuze babe ngabavelisi abasemthethweni in terms of i-water use. Abafaka kwinto ekuthiwa ngu-SHARE approach. U-SHARE approach, it's a market related approach apho amafama siwakhuthaza aye kwimarket okwenza i-market surveys, azi i-quantity, i-quality, i-prices ezifunwa ngamafama, then abuye enze i-business plan using i-requirements ze-market. Siba-aplayele ku-SAGAP. Ndithetha nawe njengokuba SAGAP certified, ithi loo nto iproduce yabo iyakwazi ukungena kwimarket ezinkulu. Imarket esiya sibe nayo siye sithengise kwezi venkile ezinkulu, umzekelo uBoxer, uPick n Pay, uSpar, i-local shops kunye nee-hawkers. Nabantu ke abathenga individual, umntu azothenga igaqa for utya apha ezilalini. Siyile nakwa-agriculture wasinceda ngosibiyela enye yentsimi zethu. Wasinceda wasinika neekhonteyina, neetoilets, neetrektari.